kennara með köldu blóði. Nemandi stóð og kynnti sig. Virðulegi skólameistari, æruverðu skóli og sískinn, jafnvel kærustu bör. Spennan vex fyrir sunnan frikirkjun og þessum stóra flugur mæta með byssur og under drápstól í skólan. Hægri hondin komin með fyrstu beinagrindin og til að leysa ágrýningsmál með. Oföttlu klappade hundum og hestum. Satt að segja taldi ég tengst að stjúbarna, ótrúlega við allt. Hilotna og ljú fórnalamsins. Mæta með byssur og nú drabst tól í skólan í form av tomstund og annara slikra luta. Hvað betra til strinni og såna laga? Gamlingar, unglingar og allt nyr i sexära gömmel börn. Välja nejta dig mamma, jämt i året som i verki. Först och främst är byggt av omhoxen. En ljo fornalamtsint geta nytt sig större för att lära hurtug och avfärg vid lösten verkarna och nåda takna och skyrunga mönder. Bissur och drapstol i form av några slikra luta. Fåiga lakna en geta otskyrt munliga hurtug och avfärger. Av ljud fortnalam sin säkert fyr i fan oss er, eller gira tillrön till dess fjärre god och gamle. Tillfinningen är ljufsar. Moderans och annor börn naukrarna, att maula andligt med sök, virðing och söknu de, men herri skåtvapna mortinne, till att dröva atiklenne. Nej, ajru värdu skolasysken. Virdule i skola mister ni. Japp vil køyreste pør. Spennan fyrir sunnen frikirkuna. Er fullt nøyende.